Cad é mar tá sibh? Bhuel, maidin inniu, d'éirigh mé mar bhí, bhí fear as Sky TV, Sky Teilifís anseo ag mo doras. Cheannaigh mé Sky mar tá mé ag iarraidh ag amharc BBC Alba, Gaeilge na hAlba, agus S4. S4C, S4C, Breatnais. Ach nuair tháinig an fear anseo, bhí sé ag amharc agus dúirt sé as Béarla, I can't put the dish up there because there's a tree in the way and you won't get a signal, so I have to put it on the roof and that's a two-man job and I need a special team and I'll have to ring up and make you a new appointment, yada yada yada. Um, so, um, anois uh, beidh, beidh coinne um, nua agam uh, an seachtain seo chugainn. Um, an seachtain seo chugainn uh, Dé Luain. Um, seachtain eile, seachtain eile. Um, ach um, uh, bhí, bhí mé ag iarraidh Sky inniu um, mar um, Bhí, bhí mé ag iarraidh ag amharc BBC Alba amárach mar amárach BBC Alba BBC Alba tosai, tosai. Níl sé ceist. Níl sé ceist. Tá mé, tá mé creidtear brónach anois. Tá mé creidtear brónach anois. Chífidh mé sibh. Slán.